Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a mehˍ ve awˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 10 nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 5 te leh 7, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 5 leh 7. Chi htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'oˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve awˬ hk'oˆ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ htaꞈ kawˍ taˆ e tuˬ ve awˬ ceuˬ hiˉ ceuˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ cawˬ k'o, iˉ kaˆ lawˬ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ ve awˬ leh meuˇ shiˉ kuiˬ lehˬ, laˇ tsuhˇ laˇ shaꞈ g'uiˬ yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ cawˬ k'o, suhˆ cehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ law k'o kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ paw la ve awˬ yanˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hpaˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ maˇ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ lawˬ k'o, g'uiˬ uˉ awˬ lawˬ hkawˇ htaˇ iˉ kaˆ nehˆ lehˬ ceh chi maˇ heˆ ceh tawˆ a ve kaꞈ, lawˬ mehˍ lo g'uiˬ mehˍ lo shaˍ yaꞈ k'oˆ shaˍ, lawˬ mehˍ lo shaˍ yaꞈ k'oˆ shaˍ, iˉ kaˆ uiˍ la leh, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ hpehꞈ la leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve hk'e le. Suhˆ cehˬ kaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ tawˆ la htaˇ lehˬ, awˬ cehˬ ehˉ nuˇ ehˍ ve hpehꞈ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la leh mvuh la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ paw la ve awˬ yanˇ taˍ te leh, cuˉ dawˬ leh caˇ leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la ve awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ k'o, teˇ ceuˬ le le uiˍ la tuˬ awˬ pon, maˇ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ cawˬ ve, taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve a taˍ leh g'a te taˆ e tuˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ k'oˆ la k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ lawˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ k'o miˬguiˬ hk'oˆ yeˬ laˇ kuiˬ g'a taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ paw la kuiˬ g'a taˍ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ kaꞈ cawˬ leh, oˇ awˬ hk'oˆ meuˇ hawehˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn chi ve hiˉ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 leh 5 te leh 7 awˬ hk'aw lo awˬ hk'ehꞈ hiˉ hk'ehꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Chi htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn peu cawˬ tuˬ ve awˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve a yonˍ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hteˇ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ cawˬ leh maˇ heˆ, ce ka puiˉ leh maˇ heˆ, daꞈ leh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon oˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chaw, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ awˬ ta ngaˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, shehˍ nyi tuˬ hpu hk'aw lo tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, ngaˬ ve co ha g'a teꞈ tuˬ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a shaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'a ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a ceˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, diˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, diˇ lehˬ g'a ciˇ la piˇ lawˬ ve hk'e, yonˍ ve k'oˆ teˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ laˇ k'o g'a uiˍ la piˇ lawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ mehˆ laˇ, nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ g'aw caˇ yaw heˍ, chi hk'e g'aw caˇ yaw heˍ tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve, cawˬ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, oˇ ve cawˬ laˇ k'o htaꞈ hpehꞈ le. G'aw caˇ yaw kaꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ la g'a ve hk'e, uiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw cawˬ laˇ k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ te uiˍ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve a shaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hk'ehꞈ g'a taˍ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'oˆ a htoꞈ ma k'awꞈ kawꞈ le k'o, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chi ve awˬ hk'oˆ le, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ liˇ g'a daꞈ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hk'a shuˍ awˬ bon g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˇ nehˆ pehˍ lo, mehˍ g'uˬ pehˍ lo, chaꞈ chi ve iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo yeˬ taˍ ve lawˇ bon cehˬ, lawˇ bon veˆ veˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chaꞈ awˬ chiˆ yawˇ awˬ cehˬ awˬ veˆ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ ngawˇ ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo g'a k'awꞈ gu kawˍ ve yoˬ. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ maˇ daꞈ le. Shu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'aˬ hk'e te k'o te ve, shu awˬ miˇ ma hui k'o hui ve, shu mawˇ hk'aw k'o hk'aw ve, shu hawˉ dawˇ hawˉ caˇ k'o hawˉ caˇ ve, shu buˇ ve awˬ yehˬ kuiˉ caˇ k'o caˇ ve, shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te ve Hkriꞈ yaˇ aꞈ, yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ liˇ kawˍ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ shawˍ. Yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ liˇ kawˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, shu k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ, shu nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, yonˍ ve awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ hk'e le, te maˇ na, chi ve te maˇ na, te maˇ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te tuˬ awˬ pon, daꞈ ve awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Shehˆ hk'e teˇ hk'e, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ. Yonˍ ve awˬ hk'oˆ k'o daꞈ ve awˬ liˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ k'o teˇ pawˆ cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ g'a k'awꞈ gu kawˍ ve teˇ hk'e, shehˆ hk'e teˇ hk'e. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui education tehꞈ k'oˆ ve, education tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ henˇ cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve liꞈ teˇ taˇ teˇ taˇ, mehˍ awˬ ha pa awˬ ha pa awˬ ha pa te teˇ taˇ teˇ taˇ henˇ taˆ e ve, awˬ taˇ awˬ taˇ henˇ ve, awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'ehꞈ henˇ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve g'a mawˬ, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve pa taw henˇ yuˬ ve, naˍ paw g'a kaˇ ve pa taw henˇ yuˬ ve, awˬ to jawˬ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ ve knowledge tehꞈ k'oˆ ve, အသိပညာ ဗဟုသုတ le. Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ k'o ประสบการณ์ k'oˆ ve naˍ maˇ shiˍ le chi a le. Yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ ve, chi ve kaꞈ cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan puiˉ ve cuˇ yiˍ. Tawˇ naˉ e ka naˉ ve teˇ ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve wisdom k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chi a, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo g'a ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yonˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, yonˍ ve hk'oˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ g'a k'awꞈ daꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ pawˆ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo g'a k'awꞈ kawˍ ve yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ, awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'oˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yonˍ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ kawˍ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'oˆ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kawˍ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ kawˍ le k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, self control tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ te. Awˬ ha hpu ve a loˍ hk'aˇ suh te ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ la ve. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ tiˉ te chehˇ ve, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve hpaˇ daꞈ geuˆ daꞈ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, yaꞈ daꞈ ve, neˇ te ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve ceh ceh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ uˉ peunˍ g'a, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ g'a. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi htaꞈ maˇ te. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'aw le ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hk'aw teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve hk'e le. Chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu laꞈ ka taˉ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ, ngaˬ hui ve a loˍ g'a baˬ-oˬ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a loˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve a loˍ hk'aˇ suh teꞈ k'o, chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve self control teˇ maˬ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ htaꞈ kawˍ maˇ g'a. Awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, self control chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve chi g'a kawˍ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to g'a puiˉ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi teˇ shiˍ nawꞈ leh k'awꞈ peuˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ law. Oˇ ve hk'oˆ teˇ hk'ehꞈ g'a k'awꞈ kawˍ tuˬ ve chi a yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, yeunˇ hkanˍ ve, yeunˇ hkanˍ ve k'oˆ ve chi a, hteˇ k'oˆ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ law leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a k'o, maˇ yeunˇ hkanˍ g'a-o ve, maˇ law g'a-o ve, chi a maˍ laˇ chehˇ ve. Yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ neˉ a, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nyi meuꞈ keu shiˍ hk'e le, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve, ca law maˇ g'a-oˬ, ca yeunˇ maˇ g'a-oˬ, chi pa taw leh Eˇjiˇtuꞈ awˬ ceˬ ma hpehꞈ ve Haˍgaˍraˆ geh chehˇ leh Iˉshaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve cawˬ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉcaˆ k'oˆ ve yawˇ ve yaˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ ve yaˇ k'awꞈ cawˬ la htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw cawˬ la ve Iˉshaˍmeˍlaˆ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve Iˉcaˆ awˬ kaˬ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ la ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ ma pa taw leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ law leh haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ g'a ve pa taw hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ g'a k'awꞈ kawˍ htehꞈ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo law haꞈ yuˬ ve, hkawꞈ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ awˬ teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ kawˍ tuˬ le k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ. Oˇ hk'e k'o nawˬ ve nyi ma ha lehˬ dawˇ sha la tuˬ yoˬ tehꞈ, 37 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ k'oˆ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ chaw, venˇbaˆ yaˇ yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te toˇ ve chaw ha lehˬ awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma sha chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tuˬ keu taˍ ve, teˇ keu taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ cawˬ cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ law haꞈ yuˬ a htaˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh gaˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a kawˍ tuˬ ve hkawꞈ maˬ hkawꞈ htaiꞈ teˇ htaiꞈ hpehꞈ leh, suhˍ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Oˇ, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ jaˇ mehˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo k'ai jaˇ mehˍ. Bon maˍ ve aꞈ taˍ leh, bon lawˬ ve aꞈ taˍ leh, bon kanˉ awˬ pon taˇ ve aꞈ taˍ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve hk'a peu-eˬ yeˬ chehˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ haꞈ daꞈ k'o, maˇ hpehꞈ sheˍ law. Awˬ viˉ awˬ nyi g'a haꞈ daꞈ tuˬ ve ceˇ. Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma haiˬ ve te laˇ leh, awˬ leh meuˇ k'o tiˇ pehˍ tuˬ ve, tiˇ pehˍ ve teˇ meh shu geh awˬ ceˬ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ ha k'aˉ la laˇ te leh, te laˇ naˇ jaˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'aˇ-oˬ ve kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ mawˬ htaˇ, venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ piˇ g'a ve. Htoꞈ ma pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ viˉ awˬ nyi k'oˆ ve teˇ yanˇ kaꞈ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw taˍ ve Yoˇsehꞈ hk'e le ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo teˇ geh bon yaˇ shiˉ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ maˇ cawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ca taw yonˍ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ awˬ hk'oˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ yeunˇ hkanˍ ve, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a, yawˇ viˉ nyi caˇ k'o yawˇ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve. Ca taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve teˇ maˬ chi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'oˆ mvuhˇ hawehˇ e tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ hiˉ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve awˬ hk'oˆ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw ve awˬ viˉ awˬ nyi leh, yonˍ hk'aˇ cawˇ ve pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve pa taw haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ awˬ hk'oˆ g'a k'awꞈ teh taˍ tuˬ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, haꞈ pehnˇ ve agape, laꞈ shaˉ hkawˇ agape, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ. Awˉ lawˉ peu htaˇ nawˬ haꞈ puiˉ htawˇ chi beuꞈ maˇ haꞈ puiˉ-oˬ k'o, awˉ lawˉ peu haꞈ ve hk'e le k'awꞈ haꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a kawˍ tuˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˍ taˆ e tuˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ yonˍ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'oˆ a daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a k'awꞈ kawˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a kawˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'oˆ a, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ a, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ a, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve awˬ hk'oˆ awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve k'o, chi ve teˇ hpaˍ chaw a htoꞈ ma le k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ hk'e te kawˍ leh hk'e te kawˍ taˆ la ve, awˬ hkuiˉ peuˬ yonˍ ve htaꞈ kawˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e teˇ kaꞈ maˇ paiˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ ceˬ k'awehꞈ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kawˍ ve k'oˆ ve chaw, yonˍ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh caˉ htaꞈ caˉ ma kawˍ taˆ e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ, maˇ hpfuhˆ e puiˉ ve, maˇ paiˍ e puiˉ ve, maˇ jaweh e puiˉ ve leh, yeˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ-oˬ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ yonˍ ve ceh tiˉ sheˍ laˇ. Maˇ heˆ leh hawˉ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw ngaˬ hui k'ai chehˇ laˇ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ teh leh G'uiˬsha kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve a heuˬ ve k'o, awˬ kaˍ lehˬ a maˇ yeˬ-oˬ mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve a k'awꞈ baˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve yonˍ ve te leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hk'aw ca k'awꞈ pawˆ taˆ e kaꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'a te ve yoˬ. Liꞈ kiˉ kawˍ ve hk'e le yoˬ. Teˇ shiˍ hk'oˆ teˇ shiˍ, teˇ shiˍ hk'oˆ teˇ shiˍ, tuˇ shaˍ mehˆ biˇ laˇ miˬ hk'a dehꞈ nehˉ ve awˬ hk'aw lo g'a kawˍ taˆ e htaˇ, yeˬ ve hk'e le Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve le. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ hk'a dehꞈ kawˍ taˆ e leh, yeˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ, nyi sha jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ kawˍ taˆ e veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon awˉ lawˉ peu nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh peuˬ k'ai ve maˇ heˆ. Teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ kawˍ taˆ e leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve biˇ a laˇ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve biˇ ve yoˬ. Biˇ lawˬ ve chehˇ kuiˬ chi kaˬ lo ngaˬ hui gaˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˉ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˆ e maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui kawˍ taˆ e ve k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'oˆ kawˍ taˆ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, gaˬ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ awˬ hk'ehꞈ ponˬ veu leh ngaˬ hui kawˍ ve aꞈ kehˉ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ htaꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ htaꞈ gu kawˍ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo htaw ve k'aˉ ve luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, kanˉ te daꞈ ve, kanˉ te biˇ ve, kanˉ te hawˆ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'a leh te leh gu hpanˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon yaꞈ nyi hkawꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui guiˇ toˇ ve, te toˇ ve htaꞈ tanˬ leh gu hehnˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve hk'e ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ.